розсеять, темпі посондоє прочем страті. Ті сп'ятноство в цалej оздобі відділ і описує, бо текста в подобі. Панно свята, co jasny broiszczem stochowy i ostry święcisz bramy. Ty, co gród zamkowy nowogródzki ochranisz jego wiernym ludem. Jak mnie dziecko dozdwoja powróciłaś cudem, gdy od placzącej matki, pod twoją opiekę, ofiarowaną matką, podniesioną powiekiem i zaraz mogłem pierwszą do Twych świętych progów iść za wrócone życie, podziękować Bogu. Tak nas powrócisz cudem na ojczyzny łono. Tymczasem przeniósł moją duszę utęśnioną do tych pogórków lesnych, do tych lomów zielonych, szeroko nad błękitnym niebem rozciągnioną, do tych pól malowanych zbożem rozmaitym, wyznacanych pod pszenicą, postrzeganych brzydem, gdzie bursztynowy świeżo bryka, jak śnieg wiany, gdzie pamiętą rumiańcem dziecięcina fala, a wszystko przepasane jakby stęgą między zieloną, na nich żabka ciche gruszą siedzą. Wśród takich kul przekljanych nad brzegiem uczają, na pogórku niewielkim we brzezonym waju stał wór szlachecki. Drzewa, lecz podmurowany, świecili się z daleka powielane ściany, tym większe, że odbite od ciemnej zieleni to pole, co powronią od wiatrów jesieni. Dom mieszkania, niewielki, lecz zawsze chełpowy. Atmiņa rakstā, ka sveta jaunava, kas aizstāv Černoku un spīd ostra grāma. Tu sargā poļu tautu, un tāpat mani bērni. Tu brīnuma kārtā atgrīzi mani pie veselības, kad no raudošas mates tava aprūpē atdots es pacelu savu mirušas plauksni, un tūlīt vaļu aiziet līdz jūsu tempļu slieksni. Un to savā dēļ tālāk viņš raksta, cik skaista ir viņa dzimtene Lietuva, ar saviem meža kalniem, ar zaļām pļavām un plaši izstieptiem zilajam niemam. Šīm laukiem un dažādiem grāmatiem. Tālāk es vienu uz vārdu netulkošu, es domāju, jūs saprotat, par ko bija tā jau dzīve. Tagad lasīšu es citu vēstuli. Arī par dzimteni. Jūs jau stāstīja, ka viņš ļoti daudz gadu bija prom no savas dzimtenes, i dzimtene viņam bija ļoti daudz dzīvi. Называем dzēļa nosaukums «Gdy tu mой труд». «Gdy tu mой труд» посродку варзася, в очі заглядала и гласно гада, душа в ten час далека, ах, далека. Ломкасин и ножека. Ах, ножека, я студний край, ojczyzny мысли моей и личное маму сердце моего роденства, piękniejszy kraj niż ten, co w oczach stoi. Rodzina
справи, там пенце за рублями, мотинями, там вітром йде, як здалеку бяла стомка. Як у нам в ляс, сруб лону зеленых летий, и в посруб збуш, як в тоні год синьковка, и по нам збуш,